Peranak 315 buah rumah di Kampung Sungai Mata di Kota Semerahan diatu ngasai ke pemansang bekal air bersih kemeruan agi berpun ari dua tangki air besai ngembuan kapasiti 38,000 liter sehari udah berengkah dikena. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi madah, penebuk projeknya dekat mutar ke penanggul bekal air ke ditapi rakyat di menuanya ngelama tu. Untuk membekal air terawat, air bersih kepada adik kakak di kampung Sungai Mata. Sebelum kita dapat menyelesaikan melalui sistem yang ada hari itu dan insyaAllah mudah-mudahan sistem itu akan berkekalan menjadi punca sumber air terawat, air bersih khusus untuk adik kakak di kampung Sungai Mata mulai pada hari itu. Mudah-mudahan. Dan saya minta supaya Sarawak Water sentiasa mengawasi supaya sistem tu benar-benar beroperasi dengan lancar. Si ada lagi komplain daripada penghulu, si ada lagi komplain daripada KMKK di kampung tu. Ha, saya akan minta laporan daripada sidak. Tu usaha kita untuk menyelesaikan masalah di Kampung Sungai Mata. Perkaranya ngagai media, maya nemuai berjalai ke pengawak ngagai Kampung Sungai Mata empai lama tu tadi. Madah ngau nyemetak ku ia, si tak semerahan kebenar ia nadai penanggul suntuk air, ketegal nerima bekal air bersih ari loji mantis air Batu Kitang. Bab perkara berkaul, ia madah perintah benung ngigak pun penatai air ke baru di Sebuyau dikena ngagak loji mantis air ke dikena nyaup loji air Batu Kitang ngau loji air Selabi di Serian. Kelimpah harinya, ia megak madah siti agi loji air di Lundu udah berengkah digagak lalu sistem grid megak benung digagak ke mungkur sitak Kuching, Samarahan, Serian, Sri Aman enggau Betong.